improvisateur et d'abord compositeur. Et on le voit, on entend à la télévision, à la radio, il est plus connu et il est plus normal de le voir composer pour le chœur dont il a la charge et qu'il dirige si bien. Et nous entendrons donc ce soir un morceau qu'il a écrit lui-même sur un magnifique poème de Louis Aragon en 1943. Une résistance. Ce poème s'appelle « Je vous salue ma France ». C'est une sorte de « Je vous salue Marie » dans un recueil qui s'appelle « Musique Grévin » et que Aragon avait publié sous un pseudonyme, le pseudonyme de François Lacolère. Et le texte commence ainsi « Je vous salue ma France arrachée aux fantômes, ô rendu à la paix, vaisseau sauvé des eaux, pays qui chante Orléans, Beaugency, Vendôme, cloche, cloche, sonne l'angélus des oiseaux. » C'est un très beau poème et qui s'achève avec la promesse d'espoir, en tout cas, d'un avenir heureux. Alors François Végel s'est également plu à faire des adaptations vocales d'œuvres instrumentales et ainsi, ce que nous avons entendu, trois pièces parmi les plus célèbres de Sergueï Rachmaninov, la vocalise et deux préludes pour piano. Toujours un grand plaisir de se faire du bien de la belle musique.
aussi savoir non seulement travailler, mais se distraire. Alors, pour terminer, voilà deux pièces qu'il est inutile de présenter. D'une part, le mambo extrait de West Side Story de Leonard Bernstein. Et pour conclure, le non moins jazzy New York de John Kander, qui était le thème du film homonyme de Martin Scorsese en 1977, écrit pour Lisa Minnelli, mais ce n'est pas elle qui sera du service ce soir.